Вунӑ ҫул каяллах юпа уйӑхӗн 29-мӗшне тӗнчере инсультпа кӗрешмелли кун тесе йышӑннӑ. Раҫҫейре пурӑнакан кашни пилӗккӗмӗш ҫын ҫак чир серепине лекме пултарать. Пурнӑҫран вӑхӑтран уйрӑлассипе те ҫак сӑлтав иккӗмӗш вырӑна тухрӗ. Ку чир ҫамрӑкланнӑ. Халь унпа 40 ҫултисем те аптӑраҫҫӗ. Чӑваш Енре паян кашниех хӑйӗн сывлӑхне тӗрӗслеме пултарчӗ. Инсульта пуҫламӑш тапхӑрта ҫӗнтерме пулать. Хуласемпе районсенче уҫӑ алӑксен кунӗсем иртрӗҫ. Сывлӑх шкулӗсем те ӑнӑҫлӑ ӗҫлерӗҫ. Унта юн пусӑмне, кӗлетке йывӑрӑшне, сахӑрпа холестерин шайне тӗрӗслеме май пулчӗ. Кардиовизорпа чӗрене пӑхаҫҫӗ. Паян пӗтӗм тӗнчери инсульт чирӗпе кӗрешмелли кун. Ҫак кун эпир инсульт чирӗпе кӗрешес тесе сывлӑха сыхласа хӑварас енпе шкул ирттеретпӗр. Ҫак шкулта чирленӗ ҫынсене тата вӗсен тӑванӗсене чирлесен хӑвӑрт мӗн тумаллине тата мӗнле хӑйсене тытмаллине ӑнлантарса парасшӑн. Ал-ура чӗтресен, шӑнӑр туртсан, пуҫ ҫаврӑнсан медицина ӗҫченӗсенчен пулӑшу ыйтмалла. Ун пек чухне сывлӑха тӗрӗслемелле. Ал чӗтрет, пуҫ чӗтрет, силленет. Вот ҫавӑн пек неврологипе пулмалла. Унччен килмен, пӗрремӗш раз. Радиопа илтнӗ кунта пуласса. Ывӑл пӗлтерчӗ ӗҫрен, мама кай тет. Вот килтӗм. Ир ҫинче килсе ҫырӑнтӑм. Урамра волонтерсем ыйтӑм ирттерчӗҫ, пилӗк ыйтӑва хуравламалла. Унтан инсультпа килӗшмелли майсем ҫинчен хыпарлакан хутсем валеҫрӗҫ. Вӗсенчен чи ҫӑмӑл сӗнӳсем – спортпа туслӑ пулмалла, пируспа эрех-сӑраран айккинче тӑмалла, пахча-ҫимӗҫпе апатланмалла. Хулари пысӑк суту-илӳ центрӗсенчен те профилактика акцийӗсем иртрӗҫ. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов, Республика.